Puluway, ay narewa, maginimida ime orik o Canada nen. Nilo ko na kay, ay wa, maginum, nukoti muk to, kolea karat, nukukwe an kolem banare do. Apa mita kiminen no, ay kunapa ka, kino naman de ko na kasi. Tino ko ti, men, paru-paru no ti sedikit sakit, jadi pakai ini tetapi sudah 1 tahun pakainya. Men 1 tahun muka kerak no i kue obar ro kalau kami lek kulim baki. Pebinen ay wah nrevi ay kita betakan no ti ambini nake piginat me wayo ko ay wah kita bokare time ni naporilo de men ay nabuningin o nabuhay wa Melena nom dari lumbu pumawa Melina ay wah ay nauluk wah ay tamulin ay kininda kay nokotiwe api na para may kinake tambane kumgurat me tiap hari nokotiaret makan pagi apo kay kurak no ninen magi nimbeda nokoti tawa ekong kurak me de kinake kumgurat ko nrevilo kay de op manu na kay wah yo ko yo kay de ay ninapuluk batinus nako kimbeda ko na kay me ay aling kinabit bakom gura ni nen at nen o siya amin nakarak kwaya tinuk iyokan wa timi nakarak me o babu wah bakom gura me nokoti at nen ara prilo kay nen nokoti ninebanuan bet arit me kidnum nilinum arinum ninebanuan beret me keluar ka arit o no revilo kay kitne nokoti jaga ekonorak nokoti ambi maluk at pakawon na abul leto no revilo kay kitne jaga ekonorak ninebanuan beret me nino ba bapa nino ba ala wana kay me jadi tiari yo kiki ho na revele no revilo kay wa